Penyakitnya seperti ini guys. Tuh. Ini penyebabnya karena habis tersenggol. Kita coba memperbaiki. Cara melepaskan kacanya guys, tekan yang bagian atas, bawahnya ditarik. Kalau agak susah itu menggunakan obeng di bagian bawah sini. Ini setelah kaca dilepas, jadi ada 4 baut, 1 2 3 dan 4 ada di bawah sini guys. Sini ada retak guys. Kita coba akalin pakai lem. Karena bongkarnya susah, diakalin pakai gini aja guys. Tuh, lem besi. Oke, tunggu kering, pasang kembali. Setelah terpasang kembali, kita tes ya guys. Alhamdulillah bunyinya hilang. Solusi teratasi. Terima kasih ya guys.